rêve de la mort. Un ange sur mon front déploya sa grande aile. Une ombre lentement descendit vers mes yeux. Et sur chaque paupière un doigt impérieux vint alourdir la nuit plus épaisse autour d'elle. Un ange lentement déploya sa grande aile. Et sous ses doigts de plomb s'enfoncèrent mes yeux. Puis tout s'évanouit. Douleur, effort, mémoire. Je sentais flotter ma forme devant moi. Et mes pensées de même, ou de honte ou de gloire, s'échappaient de mon corps pêle-mêle et sans loi. Une forme flottée, qui semblait mon image. L'ai-je suivi 1 heure ou 100 ans? Je ne sais. Mais j'ai gardé le froid des lieux où je passais. La sueur me glaça de l'orteil au visage, derrière cette forme où vivait mon image. Pendant combien de jours terrestres? Je ne sais. Mais sous des horizons tout d'encre ou tout de flammes, pour toujours je sentais quelque chose en mon cœur, voler vers cet éclat pour se perdre en sa trame, quelque chose de moi qui faisait ma vigueur. Et voilà devant nous qu'une forêt géante brusquement balança dans l'espace embrasé, son manteau par un sang vif et tiède arrosé, comme un rouge flocon d'une neige brûlante, un âpre vent du haut de la forêt géante, jusqu'au sol par les feux du soleil embrasé, secoua chaque feuille à travers les ramures, et de mon front aussi chaque rêve tombait. Et dans mon spectre, avec de très lointains murmures, chaque rêve tombé de mon front s'absorbait. Sur ma tête sifflait de lugubres rafales, et le gémissement surhumain de ce bois semblait l'appel perdu de millions de voix. C'était le long sanglot des morts, par intervalles, qui de tous les confins passait dans ces rafales. Un lac de sang luisait au milieu de ce bois, épanché d'un soleil aux ondes écarlates, et mes anciens désirs ruisselaient au dehors, vers mon fantôme clair, avec leur triste date. Mes désirs ruisselaient et désertaient mon corps. Et ce lac grandit, tel qu'une mer sans rivage, et ce globe penché sur l'horizon semblait un cœur énorme au loin dardant son vif reflet. C'était le vaste cœur des peuples d'âge en âge, saignant sur cette mer étrange et sans rivage. Et ce qui s'écoulait de cet astre semblait le sang, le propre sang de l'humanité morte. Et nous voguions tous deux sur ce flot abhorré. Mon image brillait plus distincte et plus forte, et j'y sentais partout mon esprit aspirer.
sous la nappe sans bord de cette pourpre horrible. Le soleil s'éclipsa d'un coup brusque, et le ciel, à sa place, creusait son azur solennel. Par-delà le regard, par-delà l'invisible, et dans l'éther profond, sous cette pourpre horrible, des astres inconnus s'enfonçaient dans le ciel, toujours plus loin, au fond de l'insondable. L'éclair de chacun d'eux m'emplissait comme un son, et tous mes sens, vers l'être à mon reflet semblable, abandonnaient mon corps dans un dernier frisson. Comme un épais rideau fait d'un velours rigide, montait derrière nous l'ombre du dernier soir. Le rouge de la mer se fondait dans le noir. Maintenant, rien de moi n'allait plus vers mon guide. Et sur nous s'élevait comme un rideau rigide une éternelle nuit après le dernier soir. Et là, tout près de moi, ce double de moi-même qui me regardait, plein d'un dédain envieux, c'était, je le compris, prêt à l'adieu suprême, mon âme à tout jamais libre sous les grands cieux. Comme un glaive éclatant hors d'une affreuse gaine, elle était là debout avec son regard clair, dont je sentais l'acier pénétrer dans ma chair. Elle était là visible et désormais sans chaîne, tel qu'un glaive nu debout près de sa gaine. Elle m'enveloppait avec son regard clair, et tout me regardait, conscience, pensée, esprit, rêve, désir, joie, espoir et douleur, qui reprenaient, au glas des souffrances passées, leur forme, leur parfum, leurs sons et leurs couleurs. Et voilà cette fois qu'une arche de lumière, jusqu'au ciel, par-dessus les étoiles, d'un jet, près de nous, comme un pont sans limite émergeait. Un chemin idéal fait d'astres en poussière. Mon âme alors me dit, cette arche de lumière qui traverse les cieux révélés d'un seul jet, sort du temps et tout droit vers l'éternité mène. Bout inerte, matière, ô corps, vieux ennemis, je vous repose enfin, geôlier de l'âme humaine, retourné par la mort dans le néant promis. Reste, cria le corps, reste près de ton frère. Faible et vil compagnon, je t'ai toujours haï. N'ai-je pas chaque jour à ton ordre obéi? Tu mens, ton désir était au mien contraire. Reste, je me soumets. Prends pitié de ton frère,
Meurs. Tu m'aimes autant que moi, je t'ai haï. Reste. Je t'aimerai. Ton départ m'épouvante. Mes remords sont tes fils. Seul il m'en faut souffrir. Moi, j'ai souffert aussi par toi, sœur décevante. L'oublie dans la terre où tes os vont pourrir. Qui me consolera dans le vide où je sombre? En moi qui versera le repos et la paix. Ah, mourir, ne plus voir le clair soleil jamais. Ah, revivre, et jamais ne s'endormir dans l'ombre. Le froid terrible règne en ce vide où je sombre. L'infini qui m'étreint ignore, hélas, la paix. La mort y m'attend. Un ange aussi m'appelle. Je maudis ton orgueil. Et moi, ta lâcheté. Ah, l'horreur du néant crispe ma chair mortelle. Et moi, pleine d'horreur, j'entre en l'éternité. Un choc intérieur traversa tout mon être. Tout disparaît. Mon corps était resté tout seul. Et la nuit l'embrassa de son épais linceul, nuit telle qu'un vivant n'en peut jamais connaître. Un frisson glacial courut dans tout mon être. Et dans un puits sans fond, je croyais choir tout seul. L'angoisse de la chute était l'idée unique, et nette survivante encore en mon cerveau. Puis insensiblement la terreur tyrannique s'enfuit pour me laisser jouir d'un sens nouveau. La nuit filtrait en moi, fraîche comme un breuvage. Mes pores la buvaient délicieusement. Je me sentais bercé par son enivrement. Et toujours j'approchais du ténébreux rivage, où l'ombre dans les corps filtre comme un breuvage. L'été de la nuit délicieusement m'imprégnait d'un silence ineffable. Et la vie ne comprendra jamais le silence et la nuit, qui, de plus en plus doux pour la chair asservie, montait comme le jour, croissait comme le bruit. Et maintenant, au bord de l'érèbe immobile, sous l'œil démesuré d'un fixe et noir soleil, je reposais dissous dans l'éternel sommeil, fécondant sans effort les vaisseaux de l'argile. Toujours plus obscurcis, dans les rêves immobiles, tombaient les longs rayons d'un fixe et noir soleil, et je comptais sans fin, ainsi que des secondes, les siècles un par un tombés des mornes cieux, les siècles morts tombés de l'amas des vieux mondes, tombés dans leur néant noir et silencieux.